Djadumingo awo nos tin nos job fair, e ta yama Work With Us. E ta kuminsá di dies or te ku dos or di mèrdia. Den pasado kaba nos a yegi hasi esaki kual ta un hopi eksitoso. P'esei mes nos a disidí di hasi algu asina atrobe. E ta bai ta na MVC, esaki ta nos sister hotel ku ta keda banda nèt meimei di La Quinta i tambe di Chalet Suite. Dus hopi serka di Eagle Beach. Nos ta invitá un i tur pa bini, esaki ta un ekselente oportunidat pa asina bo por bin i bo por hasi un interview di biaha. Nos ta bai tin ful e proseso enanan in place, kual den pasado nos a wak ku esaki tabata a bai hopi hopi bon. Dus mi ta kere ta un oportunidat pa un i tur bini djadumingo dies or te ku dos or i asina wak si tambe bo por bira miembro di nos famia di Amsterdam Manor. Nos kier a invita pueblo di Aruba pa djadumingo awo bin ta presente na nos Job Fair Work With Us. E ta bay ta riba 12 di mart na MVC Eagle. Esey ta keda net memey di Eagle Beach, ex Tulip Restaurant, ke hopi hopi hende conoce esey tambe. Anto nos ta buscando varios posicionnan eigenlijk pa por join e famia di Amsterdam Manor. Actualmente nos tin posicionnan habri manera housekeeping, room attendant, houseman, Nos ta buscando tambe den e maintenance department, electrician, handymans. Nos ta buscando tambe accounting, dus personanan cu por haci den administracion. Den F&B department tambe nos ta buscando varios persona. Nos ta buscando waiter, nos ta buscando bartender, hostess. Dus tur persona cu ta interesa di traha den e areanan di hotel, bo ta welcome pa join. E proceso ta bay ta uno hopi facil. Y nan mes bo ta bay yena bo aplicacion. Di biaha bo ta bay wòrdu gescreen i entrevistá tambe. Anto si den e kaso bo tin tur bo papelnan na òrdu i tur kos ta klòp, nos por ofresé bo un trabou di biaha tambe. E ta importante souiso si bo por bin ku bo CV, un ID válido. Pa e personanan ku ta traha den F&B area nan mester di nan green card i nan health card. Si bo tin tur esaki na lugá, Ero lo hasi e trámitenan hopi mas fásil. Djadumingo awo di dies or te ku dos or nos ta invitá boso pa aki mes na MVC Eagle Beach ku ta nos sister hotel di Amsterdam Manor Beach Resort. MVC Eagle Beach ta situá entre La Quinta y Chalet Suite. Awe nos ta bai tin nos Work With Us Job Fair. Dus pa tur esunnan ku ta buskando trabou, nos ta invitá boso pa bin djadumingo awo i asina tambe bo por forma parti di e famia di Amsterdam Manor i MVC Eagle Beach.